Ministériu Obras Públiku aprezenta relatóriu ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 nian ba Komisaun E Parlamentu Nasionál. Kinta-feira ne'e, Ministru Obras Públikas Samuel Marçal halo audiénsia ho Komisaun E Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu infraestrutura, hodi aprezenta relatóriu ezekusaun Orsamentu Jerál tinan 2023 nian, ne'ebé Ministériu ezekuta ona, no seidauk ezekuta atu Parlamentu Nasionál ho Governu bele akompaña direta servisu Obras Públikas nian. Ohin komisaun bolu ami mai para atu husu relatóriu kona-ba ezekusaun 2023 nian, ho obras ne'ebé maka ezekuta ona hotu ona, balu ne'ebé mak seidauk hotu, atu fó dadus ba komisaun para Parlamentu ho Governu bele akompaña hamutuk servisu saida maka Governu halo iha terrenu. Ne'e mak ohin mai, mas ha'u labele kontinua to'o hotu tanba iha asuntu importante balu. Sekretáriu Estadu ho ekipa tékniku sira maka sei fó resposta, tanba buat ne'e relasiona liu ho kestaun tékniku, sira, diretór jerál sira mak sei esplika ba deputadu sira. Ita foin mak fulan 2024 nian, foin mak marsu to'o. Ne'ebé ezekusaun hahú la'o ona, balu Obras Públikas rasik atinje kuaze katak 92, 3% tiha ona. Ne'ebé ezekusaun komesa la'o ona. La'ós tanba ne'e, la'ós sira bolu mai ne'e atu relata kona-ba relatóriu ezekusaun iha 2023, 2024. Karik atividade sira, sira mai ita halo. Projetu sira. Enkuantu Prezidente Komisaun E, Deputadu Marcos Xavier, rekomenda ba Ministériu Obras Públikas atu rezolve projetu emerjénsia 104 tinan 2023 nian, ne'ebé implementa iha de'it 27 projetu. Komisaun E sei tun diretamente halo fiskalizasaun ba projetu hirak ne'ebé konsege implementa no mós ba projetu foun sira. Papél Parlamentu ita-boot sira hatene, to? Halo fiskalizasaun ba iha ezekusaun orsamentu ne'ebé maka Parlamentu aprova. Hodi nune'e, ba oin, papél komisaun nian ami sei tun diretamente halo fiskalizasaun no mós haree projetu sira ne'ebé ongoing, no mós projetu sira ne'ebé mak foun. Tanba ami nota, iha projetu iha 2023 nian, ita tau iha livru ne'e iha 104 projetu. No fim, iha implementa de'it maka 27 projetu. Ne'e 2023. Ami la ko'alia kona-ba 2024, tanba orsamentu ne'e foin aloka iha fulan hira nia laran ne'e, ha'u hanoin sira-nia ezekusaun mós sei ki'ik hela. Aleinde ne'e, audiénsia ho MOP, Komisaun E mós hala'o audiénsia ho instituisaun públika hirak ne'ebé tutela iha Ministériu Obras Públikas, mak hanesan BEA Timor-Leste, BTL IP, EDTL IP, Institutu Jestaun de Ekipamentu, IJE, hodi hato'o mós relatóriu kuatrimestrál tinan 2023 nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.